Soil Conservation Project Implementation Agency lapen Divisional Officer Diphu Soil Conservation Division Diphu Karbianglong atum chapatu piponsi KA2 Kangthilangso WDC PMKSY 2.0 project along Puthot Brick Canal Kithom lapen Farm Pond Hini Kaselam Ponji aphan pura Bhumi Pujana Sai ke Klempon Kedamtang matijong ni pai ECR ni Korkanthi constituency ke parlote ke langjuna hawar Kangthilangso Watershed Development Committee along Pradhan Mantri Krishi Sanchai Yojana 2.0 scheme ben nangkelia project ke claim ke pangcheng ponja phanpura Bhumi Pujana Sai ke klempon Labangso Bhumi Pujana long aluhia mana pengpen BJP Korkanthi Mondal Committee amaipu Prameswar Rongpi Kongchun Bang Chandra Ingtiatum Chetongdun Lapen Soil Conservation Diphu Division Field Worker Bikha Tokbi Data Operator Robiteron MELD Prakash Timungatum Sidami Chitongdun Saike Klemponji Adim Lake Kanya Bay Arong along Brick Canal Kabuli Rong Hang Arong along Farm Pond Sonapur Arong along Farm Pond Chakra Bay Arong along Brick Canal Lapen Megwe Ingleng MWS Keparlo Sarthirong P Arong along Brick Canal Kaselam Kepangcheng Ponji aphansi bangso asai dengpon lopusi than pachini pon bangso long aluhia mana pengpen kachetong dun Mondal Committee maipu Prameswar rong pila pen kongchun bang Chandra Ingtiatum hin pen lamthe ke than pon ke Korkanthi constituency long lapusona war sai ke longdun aputhak chairman Tiso Sanghoa hin penta Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram rong hangla pen soil conservation EM Prabhat Chandra Taru aphan akkachuru pajirpon Laben scheme hamukha mesen ben ke claim ponji aphanta pin khatpon PMKSY 2.0 Assam long rialong ke do district inko re truck project angbong pen ke claim ke dam ke me district troxy project atumaphan kangwai long Karbiang long second Kangthilangso WDC PMKSY 2.0 project atumta nong e chepalong dunlu bangso nong e nogaw rong sopia long angkang pi apartment watershed Mahotsav ke padopon hutsi divisional officer sangpi terangpi range officer Rajentaro atu bangsonong e chiparideng dunlu labangso Bhumi Pujan ke klempon asailong kadawi na chitong dun do anat tum hastame ninga klong pen kagam pajir pon lo lasi pini ladak Kangthilangso area long arong tin aphan same rong pline rong pho aphan labangso soil conservation hin pen si pine pilah matangte aScheme pipon lo la water harvesting pen community fishery anparatak thedung lason canal lahai huis tame ki pipon department hin pen pipon lo nasi choropar lo alang litum department aso fan tame lan chotalan eli kero ponjalam the bangala pulo elitum kaching hona Karbiang Autonomous Council CM aka Dr. Tuliram rohang afan same choropon parlo alangli labangso department ladak ni litum Korkanthi ahawar long na pali dun thega pot Karbiang long PMKSY 2.0 project lake kan 5 years scheme project si 2020 pen 25 an bangke 5 years nang teng kai lo la si non gitu ke claim la bangke ning longpho watershed committee aphan farm pond lake kabli rong hang phan lo brick canal megwe ingleng la jeng rong hang bajin an ke si bang nam yang farm pond ke kanya be farm pond latum han la so jitu Bhumi Pujan bangke pini dagde phan kali ola sam ta dolo Bhumi Pujan la bangke non nogong long suli bom lo hodak pen pache tonun si dakta pini bangke hodak bangke jitu soil minister si Bhumi Pujan hodak ke claim non claim bom lo tum ta la so pen pache tonun si dakta long pho watershed so committee aphan la so Bhumi Pujan claim pilo la farm pond la pen brick canal la si non ningkan pho pleng kai lo sita nanglutum anso se ke claim ponji mane ke mesen pen ke claim pon lopote hoitu mo government pen nang hon pen nanglutum phan hoitu additional scheme pen nang phan nang pita hai mane apene si ningarong lam na pulo laso 29 project out of 29 project ang bong pen asam ang bong pen si selection do best 7 project ang bong pen niltum ta da Kangthilangso w mane PMKSY 2.0 ta si selection long lo
dong mukak pen sem singing ti karbing long life